Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecor rifuzi kemor mazé ziín niki Dhoilla Bodhoilla namor guruf asé, Rohingya koumoré zulum goré dé endilla mani hudún zimmadar ókkol. Ei ítarar zimmadar ókkole Bangladecor rifuzi kemor mazé ehón beca beci zuror sáñte Rohingya koumoré dawot der hoódde daházar mani loráir namor uore. Onoráre aññí detailor sáñte zanaiyum zeddúr malumat faiyí. Íinor babute Rohingya ókkole yó hoór, Mogor midiyaye yó hoór, bolke Indiyar midiya ókkole uddúa hoór. Yar baade endilla Bangladecor rifuzi kemor ziín niki mamala asé dé asé, íin baade yó endilla añárar kissú Busidongor Rohingya maa boinain ókkolore Mog bagi ókkole nizor fuaindor muúntu, beçar muúntu burai gorér hoódde endilla kissú hóbor asé. Aró 2000 hañsé hañsé Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole górottu nelaiyóre oinno zagat logiyé ói dé endilla kissú hóbora hóbori asé báinol. Zainto saádde hoilé guñça fúniba. Aziya tarík óilde 17 tarík, 12 mac, 2024, din óilde mongolbar. Te foila cúruttu Bangladecor rifuzi kemor hóbora hóbori onoráre aññí zanaiyum. Zibá niki ARA Nobi Hussain guruf asé, yar baade ar zibá niki Tofi Ayub asé, Tofi Ayub foila sinóto Ayub Piya hoóde, yar baade ar zibá niki Kokolinga, yar baade ar zibá niki Háfez Muhammod Nur hoiyóre, yar baade ar uggúa Hálimma guruf hoóde, íba ar yá buijjó né, zibár lidar óilde Abu Anis Cátara, Hálimma, Miyaiya Zuaiya, ar Islami gurufór lidar óite, buijjó né, zibá Moloi Rofikka hoóde íte eriya, yar baade ar Dilma Moidda, buijjó né? Endilla beca beci dhoilla bodhoilla guruf ókkolor ziín niki lidar ókkol asé dé asé, ze tará niki Bangladecor rifuzi kemor mazé dhoilla bodhoilla kem ókkolor dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé zaiyóre Rohingyar ziín niki nojowan fuain ókkol asé, yar baade especially Rohingyar ziín niki student mani fonná foijjé dé fuain ókkol asé dé asé, ítarare target gorí baade ítara beca beci zuror sáñte dawot der hoódde fúna zar, ze taráre lorai goittó zaibolla mani Arkanor mazé eriya, buijjó né? Toi ze taráre dhoilla bodhoilla faida ókkol dahár, ze taráre mani bout kissú fora lalos ókkol dhoilla bodhoilla ókkol der. Toi íin donor zoriya beca beci Rohingyar nojowan fuain ókkole ítarare nam ókkol diyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade already kissú endilla giyé goi eçe mani Arkanor mazé zibá niki onorár eçe aññí nam dóijji dé asé Bangladecor mazé dhoilla bodhoilla gurufór. Eçe midiya ókkolor mazé mani Mogor adde Indiyar midiya ókkole aró dhoilla bodhoilla Rohingya koumottú zana giyé dé motafe 11wa hañsé hañsé guruf asé bóli hoór. Buijjó niya? 11wa íinor mazé ARSA uddúa asé, ARSA guruf uddúa, ARSA gurufóre dhíka rakíle ar 10wá hañsé hañsé aró guruf asé bóli hoór. Buijjó niya? Íinor dhoilla bodhoilla lidar ókkol ziín niki asé dé asé, ítara bekkúne mili zaga ba zagar mazé Rohingya koumoré dawot di diyóre, fuain ókkol zoma gorí goríyóre, zibá niki ANDF hoiyóre guaidinna tonzimor bidiyo ókkol onorá deikkó dé asé, íbar mazé der hoódde endilla zana giyé. Te ar ehón hotá óilde, osol sual foida óiye dé, eçe ziín niki manúic ókkol dedde asé, íin hon maincé dedde, ar haré dedde, hon zaga dedde, hoçé dedde. Buijjó né? Yián sual foida ódde ek lombor mazé. Toi yá ítara ziín niki nojowan fuain ókkolore kissú ítarar nam ókkol diyé hoódde asé ítarare. Eçe bútore already ze tará giyé goi dé asé ítarar bútore kissú Rohingyar giya ókkol onorá edin bidiyo, foto dhoilla bodhoilla deikkó, social media mazé viral óiye dé, ar ítarar torfóttu speech ókkol diyé dé. Buijjó né? Toi yá eçe bútore already kissú Rohingya ókkol náka ŋá loi, baza loiyóre ek homotta kissú dóra háiye, kissúre Mog bagi ókkole mari félaiye, ar kissúre endilla bút azó loi zorai diyé hoódde endilla uddúa fúna zar. Yar baade bolke tarár family member ókkolor torfóttu uddúa ítarar loiyóre yar age kol tol gorí malumat zani faitto. Already yá beca beci endilla fuain suain ókkol asé, manúic ókkol asé, beçain ókkol asé, tarár bou fuain de yáto maa bafe fuaindór loi kol gorí no farer, honó hóbora hóbori nai, bolke ítara mani acá cóndo gorédde, Mog bagi ókkole ítarare dóriyóre edin náka ŋá loi baza di mari félaiye. Kiyólla hoódde hoilé, ziín niki ANDF hoiyóre zibá nam diyé dé asé, íbar mazé dhoilla bodhoilla partir manúic ókkolore golaiyóre, mani ítara kessúre Mog bagiré diyé, kessúre military diyé hoódde endilla zana giyé. Already becbák military dedde. Kiyólla hoódde hoilé ANDF or zibá niki zimmadar asé dé asé, íba zibá niki Dilma Moidda hoódde asé íte. Buijjó niya? Te hísabe ehón hotá aiyédde, yá ziín niki aró manúic ókkol already hodún giyé goi, ar adá di baki táki goi dé asé, no zade asé. Ítarare beca beci mani fitaler hoódde endilla zana giyé, zaibolla bóliyóre, eçe mani loi zaibolla bóliyóre. Toi kiyólla kessúre already ítara mari féla faiyé, ar kessúre endilla uçá akkiya fonjotto military r ziín niki gáñthi le asé de asé, éçe fonjotto foóñsai diyé hoódde zana zar. Yar kessú zetará niki no zade asé, ítara hoódde bóle, mani añáráre, mani tuáñra de loi zaibólla nam diyó, hodúnoré loi zaiyóre gaib gorí félaiyó, ítarar hon hálotor mazé añára aijjó hoi no fari. Te añáráre loi zaiyóre hoçé rakíba de, hon zagat rakíba de, baade haré gosái diba de, ki military re gosái diba de, ki Mogoré gosái diba de, buijjó né? Yar baade añára lorai halloi goríyum de. Ar Arkanor mazé endilla tuáñra zaga toiyar goijjó né, ze zagar mazé loi zaiyóre añára rakí faro de endilla, endilla sual ókkol gorór bóli hoór, étalla bóli hoóre endilla nojuwan fuain ókkol íinoré tuwai tuwaiyóre mani ki no hoó, ítararé bicí mani hálot nazuk gorí félaiyé hoódde endilla zana zar. Hóbor ókkol zana de hísabe Bangladecor refugee camp ottu. Ar especially ítara ziín niki gorédde asé, íin Bangladecor ziín niki camp ókkol asé de asé, éçe. Buijjó né ziya? Ziyán niki Kutufalong hoiyóre camp asé de asé, Baluhali, baade camp 9 ziyán asé de asé, e dhoilla bodhoilla íinor mazé meeting ókkol gorér, baade manúic ókkol fuain ókkol tuwar. Yar baade Bangladecor zibá niki DGFI hoiyóre asé de asé, ítara yó ítararé support gorér hoódde endilla fúna zar. Ar ziín niki dhoilla bodhoilla onoráre aññí hoiyí de asé, íinor babote aziya Indiyar media ókkole yó dhoilla bodhoilla goríyoré lekédde dahá zar. Ziínor mazé ítara hoódde, hoóde Ruáingga ókkol Bangladecor refugee camp or mazé ul fúçe fán endilla ítarar group ókkol toiyar ór. Hás goríyoré onorá ziín niki fúçor hoódde asé, group ókkol toiyar gorór hoódde asé, yián bicí bála hotá. Lekin ítararé tuáñra golot rastar mazé estemal gorór hoódde no hoilé, yián bicí bura Ruáingga koumolla bóliyoré. Kiyólla Ruáingga koumor nojuwan ókkoloré dhoilla bodhoilla fazza zaga ókkolor mazé tuáñra nuksan gorí félodde no hoilé, Ruáinggar bol céc gorí félor, Ruáinggar dhuwá céc gorí félor, tuáñra ze bole de no hoiléyo. Buijjó né ziya? Te Ruáingga koumor bútore kessú Ruáingga koume, Ruáingga koumor hókolla bóliyoré Arkanor mazé mehénnot kucíc gorédde asé, zettóran mehénnot gorér, Allaye taráre kamiyab gorér, yíanor mazé Ruáingga koumor sóiyi sóiyi ducmon ziín niki asé de asé, íin nuksan ór, ar ziín niki Ruáinggar nojuwan fuain ókkol asé de asé, ítara larái gorí baade yó ítara honnór mazé zaiyóre tokiyot óibo de, honnór mazé basi faribó de, hoçé táki faribó de, hoçé hái faribó de, endilla zaga ókkol ítara siné. Lekin tuáñra ziín niki hodún Bangladecor refugee camp ottu dhoilla bodhoilla goríyoré loi zaibólla soódde asé, ek lombor ór ziín niki leader asó de asó, tuáñra honó éçe Arkanor mazé dhoilla bodhoilla zaga íinor mazé honó kessú no sinó. Baade fuain ziín niki loi zodde asé, ítara yó honó kessú no siné. Buijjó né, kessúye siné de no hoiléyo, fottí ezzone honó ze zagar mazé loi zaiba de asé, e zagar mazé no siné, ar tuáñra loi zaiyóre doódde íin ó kessúre Mog bagiré dór bóli hoór, kessúre military dór bóli hoór. Buijjó né, e duní party Ruáingga koumor ducmon. Buijjó né? Te yá haré doódde yá. Yar baade aró kessú zana giyé de, aziyattú hoek din age, endilla ziyán niki añárar Mongdur Nasaifur asé de asé, Nasaifuror mazé endilla kessú meeting óiye hoódde zana giyé, zibá niki Abdul Halim Magur hoité ar kessú ARU r member ókkol asé, dhoilla bodhoilla éçe. Yar baade éçe endilla honó hátiyar dóriye party ókkol dhoilla bodhoilla honíkkare gúlto no dibolla, zaito no dibolla. Yar baade endilla ítarattú zodi ze honókkan kessú gorá foredde no hoilé, action luwa foredde no hoilé, age Mog bagir loiyóre doriyat gorí, Mog bagittú husár gorí, endilla goríyoré gorá foribó bóli hoór. Te hal he gorá foredde, haré gorá foredde, yá bazi ól, buijjó né? Íin aññí hoóidde no, Ruáingga ókkole Bangladecor refugee camp ottu zetará niki already endilla ANDF olla bóliyoré dhoilla bodhoilla ziín niki group ókkol asé de asé, especially RSO, ARA, Abdul Halimma group, Islami Mahaz group hoi dhoilla bodhoilla hodún group, mochúr group ókkol asé de asé yá. Íinor leader ókkole bola zuri, bola zuri Ruáinggar fuain ókkolor nam ókkol loiyóre, yá ítararé mani ki no hoó, lorar hoódde eriya zaibolla bóliyoré. Already kessú de feçáile din nái, íinoré gaib gorí félaiyé Mog bagir hotá, onorá deikkó. Yar kessú ódode ítarattú thiañ loi de hísabe, buijjó né, ítararé diya forer en hoódde. Hás gorí bái, enolla aññí ziín niki hoóidde asé, íin Bangladecor refugee camp ottu hoóidde nái, onoráre hoóidde. Kessúttu biccác laibó, kessúttu biccác no laibó, biccác no lade íte tahkikat goróbo, buijjó né? Osol hotá yián zoruri de. Ehón Ruáingga ókkole hoódde motabe Bangladecor refugee camp ottu zibá niki ANDF hoiyóre banaiyé de asé, íbar ziín niki uoror levelor manúic asé, Dilmah Mujjad de, Daktor Yunus, tará ziín niki hoódde asé, íin hon dóronor manúic, hondilla manúic, Ruáingga koume hoói faro de hotá. Ar ítarar fúañti zodi miliyóre zodi Arkanor mazé zadde hoódde hoilé no janor safety asé, no malor safety asé, no larái gorí baade nize faida faibó, nizor koume, no Ruáingga koume hók faibó, kessú no faibó. Buijjó né? Yar baade dhoilla bodhoilla gorí baade kessú sirif duniyar muúntu Ruáingga koumor nam hóraf óibo de, kiyólla nam hóraf goríbolla ín rasta ókkol bana de, ítara hondor hondor manúic ói faro, 5 thiañ dile morikká, 10 thiañ dile uitarikká, 15 thiañ dile uitarikká. Yáni Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé bisa za de endilla lidar ókkol, ze niki fuain asé de asé, fuaindóre hóraf nohór, buijjó né? Lekin íinoré zetará niki lid gorédde asé manúic, íinoré mani ki nohór, Ruáingga koume biccác nogorér kiyólla. Ar ítarar fáñti zaile noó jan mal kissúr sefti nái, baade bolke mori baade ódde ítarar hon hálot óibo de, hon zagar mazé zaibo de, yíanor ódde honó garanti sára. Kiyólla hoddé hoilé, ín hondor hondor manúic ói faro de hotá, tuáñra zodi eklas rakíyore Allar hókum, Hozorot Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore Allaré razi goríbar niyote nizor koumor hókore Islamor Arkanor mazé zinda rakíbar niyote zaita bóli, yíanor mazé faida faita, yá de hon yían no. Endilla cót cót házar házar fuain ókkol loiyóre éçe de feronor erada óilo de sirif Mog bagir hémayot, yáto militarir hémayot, yáto tarattú kissú thiañ faní, mal faní bair goríbar erada ziyán asé, nizor zeb gorom goríbar erada sirif maincór fuaindóre jan loiyóre, maincór beçaindóre jan loiyóre, kélaiyóre, buijjó né? Éçe har faida ór. Yar baade añárar Busidongor mazé Mog bagi zalem ókkole beca beci Ruáingga koum ókkolore gór sára bari sára gorí félaiye. Zendilla niki 2000-or uore uore hañsé hañsé Ruáingga ókkol, ze tará zodi femili hísab goille 280 wattu dóra dóri 300 hañsé hañsé femili ókkolore endilla loiyóre Mog bagi ókkole endilla ziín niki IDP kemp asé de asé uá, ziyán niki Mognafara asé, yáto ziyán niki Aliyong asé de asé, añárar Busidongor eriya, buijjó né? Toi yíanor mazé éçe loizaiyóre raikké hoódde endilla zana giyé Ruáingga ókkolore, ziínoré niki cóñço cóñço mani 15ta hañsé hañsé zaga diyé, mani hár uggúa femilir eriya. Toi íinoré zaga diba de ekkini ekkini zaga ókkol íinoré dileyó ítararé honó kisímor zukuri, baca maca, kemp memp kissú bani node. Toi yar baade kiyólla node den hoddé hoilé mani ki nohó, thiañ foicár zoruri óibo, dhoilla bodhoilla thiañ foicá nai de óibo, ze endilla problem de eriya. Toi éçe ziín niki 2000 hañsé hañsé Ruáingga ókkolore loizaiyóre raikké hoódde asé, ítarattú bala zori ratiya endilla mani ki nohó, ze honó kisímor sisti ziín niki asé de asé, kessú endilla zattú ziyán asé yíanoré bicái, yáto uá gorí diyóre, zattú zendilla mone hoó endilla gorí diyóre táker. Ehón aró cíkkalor thaim, sónotor thaim beca beci muckil goríyore Ruáingga koumottú éçe thaim guzara horer bóli hoór. Yar baade endilla ziín niki Ruáingga ókkol asé de asé, ítarar torfóttu mani beca beci rikuwes ókkol goijjé hoódde zana giyé Mog bagi ókkolore, yáni ítara nizor farat, nizor góror mazé wapes bek zaibolla goiyóre. Lekin Mog bagi ókkolor torfóttu ítarare ejazot noder, zaito noder, buijjó niya? Honikka zodi entu zat den hoddé hoilé eriyóre mani ki nohó, ítarare beca beci mani ki nohó, domki ókkol diyé hoódde endilla zana giyé, mani mari félaibo, dóri en goijjum, on goijjum, azza fazza, ziín zalem ókkole guru ítarare zulum goré de asé eriya, buzi faijjó né ze? Toi endilla eriya mani 280 ar uore uore femili ókkol ítarare loizaiyóre edduror mazé mani ki nohó, kessú sára endilla gorí raikké hoódde eriya. Buijjó né, hoçé no gór bani diyé, no kemp banai diyé, no zukuri baca, mone hoilé añárar éçe baca zongolor dhoilla hodún fuainde gór banai diyé. Endilla gorí uddúa no óibo, endilla cóñço cóñço mikká ekkini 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 zaga ókkol diyé. Hoóde uáñr mazé tuáñra táikke, uáñr tuáñra táikke, en hen hoiyóre endilla gorí diyé bóli hoór. Te éçe mani ki nohó, kessú sára mani ítarattú tákibolla, mani ki nohó, maiyafuaindór izzot basaibólla, ze kessú hoóide onora buzóte, buijjó né, direct endilla eri diya gorí raikké bóli hoór. Toi yar baade yián to arekkán añárar Busidongor duwa tinnúa bóinain ókkol duniyar muúntu aiyóre vidiyo sañte ítarar uore Mog bagi ókkole hondilla hondilla burai ókkol goijjé de, duniyar muúntu ítara bisar der ar insáf sar. Te eçé ziín niki bóinain dekódde asé, eçé eggúa lal matá hoddíyoré, bóinain dekódde asé, mazé mazé íbaye hoódde, hoóde Busidongor mazé hoóde añárar gór duar fara tara furadde fónor zoriya, endilla 6-7 mac háñsa háñsa hoóde añára beca beci duk tokolif faiyé, háite loite lora sora mani hár ekkán tokolif eriya. Te ar bordac gorí no fariyóre endilla añára beci duk tokolif goríyoré Bangladec foijjonto foóñssi, Bangladecor foóñsi baade BTR ziín niki asé de asé, ítarar torfóttu dóri baade añáráre wapes bek duñrai diyé. Yar baade bek duñrai di baade añára hoóde endilla hoóde doijjar mazé abbar buçor uore beca beci duk tokolif fai baade ahérittu añáráre Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi. Dóri loi zai baade abbar Mog bagi ókkole añáráre beca beci mani ki no hoó endilla ocánti perecani ókkol goijjé, ziínor mazé niki beci hóraf óilo de, mani añárar bóinain ókkol íinoré beçaindór muúntu, fuaindór muúntu endilla ítararé burai goijjé, ekbar goríyoré kú no more de, endilla bar bar, mani duibar, tinbar endilla bóinain íinoré burai ókkol goijjé, hár uggúa maiyafuaindór hoicca gura bura. Te hás gorí bazi ól, ziín niki Rohingyar hoicca fuain ókkol, nojuwan fuain ókkol asé de asó, alhamdulillah, Rohingya koumottú hátiyar dóroiyar duwá ólar homi no, buijjó niya? Sóiyi rastar mazé zaiyóre ziín niki Rohingya koumoré zulúm goijjé de asé, íinottú bodola logói zaiyóre faillé. ítararé sáñt diyóre Ruáingga koum zulúm háiya koumoré ar zulúm nogoijjó. Kessú manúic ókkolór hotá fúni fúni ítarar zeb gorom goríbou, buijjó né? Zulúm háile, duk faile, zane male nuksan óile añára mozlum Ruáingga óiba de, buijjó né? Aziya bóina endor endilla hotá ókkol iín fúni fúniyóre tuáñrattú gar lo gorom no, kec uwá no, especially ziín niki Bangladecór mazé asó, tuáñra yíanttú dháki, buijjó né? Tuáñrattú honó hána fina luwar kessú honó tension nái eçé, buijjó né? Allah háboiya, Allar torfóttu usíla neelai diyé, buijjó né? Háir, acá gorí onorá buzí faijjó, dhemak asé Ruáingga koumottú aijjó foijjonto. Buijjó né ziya, sirif maa bóinain iínor uore óiye de no, endilla hoto házar házar maa bóinainor uore zulúm óiye. Iínor babote hoddin hoilé kessúttu duk lagilé ar kessúttu bicí kúci lage de, dahá za kiyólla, ítarar maar uore, ítarar bóinor uore, ítarar egana gucír uore endilla burai iín no de tolla. Háir, Allah añárar Ruáingga koumoré hédayet douk, buzó ba aziya aijjó foijjonto. Aziya endilla mamala ókkol iín zodi Mokdumor uore óito bóli, ítarar keén goittó, keén keén óito. 2014, 12 mazé uggúa foñsa maiyafuaré burai goijjé hoiyóre dehón né, hondilla keén gorí tuillé, aziya Yahud Nasara Buddhist ókkolóttu hondilla gairot asé, añárattú gairot giyé goi Ruáingga koumottú. Háir, gairot goró. Assalamu alaikum.